Rwaruka muri hano, rwaruka mwaciye ku ntebe y'ishure, nagira ndabasabe, ikomine ya Mutimbuzi ni ikomine imera. Ikomine ya Mutimbuzi, mukuye amaboko mu mpuzu murashobora kwiteza imbere. Urwaruka rwaciye ku ntebe y'ishure, nagira ndabinginge duhagarike kuvuga ibifaransa birebire bya donc, d'ailleurs, au fait, en effet. Ivyo ntabyo ntitubirya. Ibyo bifaransa birebire ntitubiteka mu isafuriya ngo tubirye. Nagira ndabasabe, rwaruka muri hano, leta mvyeyi yarashyizeho ibanki y'urwaruka. Ndabinginge mugire imigambi, muduge babahe amafaranga, muze murime, mworore, mwiteze imbere. Mureke kwifata mu mifuko muvuga ibifaransa bitagira mvura. Igifaransa ntukirya. Igifaransa ntuzogiteka mu isafuriya ngo uraza kurya saa sita. Oya, tugende dusabe amafaranga dukore. Nta ngwati bazobasaba, nta ngwati babasaba. Leta mvyeyi yarashyizeho ikigega cyo gutanga ingwati y'amadeni urwaruka rugenda gufata. Mbere hanagira ntebe n'akama abakenyezi, n'abakenyezi namwe bwe leta yarabashyiriyeho ibanki y'abakenyezi. Namwe abakenyezi ntimugotwe, ntimugotwe. Namwe nimuje hamwe makoperative, mugende musabe ingurane. Mutimbuzi haramera, Mutimbuzi dufise isi nziza, turime tworore. Namwebwe nta ngwati ntibaze babasaba. Nagumye mbaza, none natwe abagabo ni ryari? Abagabo natwe ni ryari? Inyishu bampaye ngo amabanki yose asigaye ngo nayo abagabo. Mugabo by'ubwiragira nsabe na cyane cyane urwaruka, kuko urwaruka n'abamama nagenda basabe by'ukuri izo banki ntizifishe ubusa. Amafaranga arahari, tugende twandike imigambi myiza, hanyuma tuze turondere aho dukota, duteranye umuceri, turime. Ubu hari imbuto nziza ku hegitari ushobora kuronka amatoni 9, 10. Nayo turindiriye ngo tugomba akazi. Nagenda babwire, leta nta kazi igifise, nta kazi leta igifise. Ndiko ndababwira ukuri kubishe kubwirwa, ukuri kubishe kuvuga. Leta by'ukuri nta kazi igifise, karuzuye. Ubu leta isubirira abagiye mu zabukuru n'abitavye umuremyi. Ubu rero abantu ntibagipfa, abantu ntibagipfa, kandi iyo Mana iragahezagirwa kubera ko abantu batagipfa. Nibirambire. Erega kera twaraduka kubera amagume twarimwo, twarara turirukanga, twarara ntiguca. None ubu urazoraba hageze saa mbiri, uzopime saa mbiri uce ku mihana, wumva gusa bariko barahindura ibitezi. Ukiyumvira ati aha ni ikibuga c'indege kihari canke ni baba bariko barahirira, bamwe bakuramwo ica mbere bashiramwo ica gatanu, abandi bashiramwo ica gatandatu, kubera turi mu mahoro. None ni mubizi ko kera mwara murara mwambaye impuzu zitandatu, ipantaro ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu, ishati zitanu n'imipira 10, kugira ngo rukubise uce wiruka uko nyene, kuko isakoshi ryari ngo nyene yitwara. Ariko ubu saa mbiri uza wumva bose aho uciye hose wumva ati kanumvirize ko bagihema, wumva ko nico gituma urindiriye kuronka akazi ku bakukuruka canke ku bapfa. Rwaruka nuhebe, uzogera kukaronka nawe ugeze gukukuruka. Nawe bakubwira ati oya nta muntu w'imyaka 55. 60 twakira, kuko nawe urageze kukukuruka. Nico gituma tugiye kugura amaboko mu mpuzu tugakora, tureke ibifaransa, tureke kwifata mu mifuko tugenda tuvuga ngo twarize, ngo urumva ngo au fait, ngo donc, ngo d'ailleurs, ngo vous voyez, ngo encore. Ivyo vya encore tubireke. Murakoze. Rero twari kugira ngo urwaruka dukure amaboko mu mpuzu, dukore, twiteze imbere, twiyubake, twubake izina, hanyuma ejo bize bigende neza. Murakoze, Imana ibahezagire.